I sad tek snimi. Snimi roštilj, ajde. Ajde. Snimi mene, ajde. Pozdrav za Valentinov rođendan. Valentinov 5. rođendan. Piva, rakije i vino. Nemo da staviš tu na YouTube. Ja. Oh, very cool! You got him up. Looking at Hi. A ti stvar u... Da, same company. U Walmart Razor, dobro. $40 u onaj kurac. Dad, Razor's the one with the 34. scooter and... U kamar. dobar je. U kamar. Ljudi, to je Razor isto. Razor je dobar. Razor je dobro. Then I left the dog. Daj Valentinu da je vozi. Htio sam ja ovo uzeti, ali to je bilo skupo. $60, ne znam. Aj popitamo rakiju.